Amasa phat pha eipeh a chungnung pen Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Chunnu moral story by William Lhonga Medrick. Kaneo lai kakhohet thei masang in, kajopan eina dalha lhon tan, hijeh chun kachunnu toh keini bouseh genthei tah in kahung kikhosah lhon in ahi. Kachunnun eingailut val jeh le kakhankho ding agel na jeh in jithah jong ana neipon, genthei tah in eina khoukhah in ahi. Kakhohet thei masanga kachunnun ichana genthei athoh ham vang kahethem poi. Hijongle kho kahin het thei ja pat a kachunnun hinkho mandan ho, khaobang kasut le gentheina jeng bou athoh in kipana himhim mu jou louvin aleiset hinkho jong ana beitai. Kaneo laija kachunnun twikhai dinga eina sol kom jongle 10 neipeh loule bolponge kana ti jin, kana thase lheh jenge. Kum phabep che jouvin kei jong lekha sim thei kahung hi tan. Hijeh chun kachunnun lekha sim ding gampam a eihung thahdoh in ahi. In bahra kapansan lekha kahin sim pan tan ahi. Genthei chaga kahi lam jong hephalouvin loi le gol umchan chu kana thangsen, akivonna ho chu kana otcha jingin ahi. Hijeh chun kachunnu koma sum kathum thum jengin ahi. Kachunnun hi nikho thalo, nisoseh a kon ji ahin, sum le pai jong dei bangin amu jou ji pon, hijeh chun aphat chan eihin thot jou ji pon ahi. Hitia eihin thotvah theilou kom jongle kalha ase jin, school jong kakai nom ji tapoi. Kachunnun kalhaset ding anop lou jeh chun akhi chong le aponve ho jong joh in, ajoh in, hiho chun kei eihin thot jin ahi. Ken vang kachunnu iti sum le pai ahot a hoija sum alah ji ham ti jong boipi louvin sum eihin thot teng kana kipah ji lheh e. Kachunnu ulsalong puma holdoh khamkham chu kihoisahna le kinopsahnan kana mangchai thuthu jeng ji e. Kachunnun ichana genthei athoh ham ti jong gelphalouvin, chu le sa kana ngolpin leiset nopsahna jenga kana kisahboi jin ahi. Kum kaum chan kathilbol ho chu kachunnun aponat val jeh in eina hil jing, eiphoh jing e, ahinlah ken nahsah in jong kana neipon, athusei ngaitah sangin kithipdoh in tin kana senthip jin ahi. Hitia athusei kana ngailouva kalunghan ji teng amitlhi ana kitheh jin, akap leu ji. Kei koi kahim ti jong hephalouvin gamsa banga kana hin laijin kachunnun mitlhi long puma taona eina manpeh jeng jing ahi. Ken vang ipi jeh a kachunnu taova ham, Pathen koma ipi angaichat uma mitlhi long puma taona aman ji ham ti jong hethempi louvin, nungah kahel in leiset loupina jeng bou hi athupi pen dan in kana gel in kana ngol lheh jeng in kana chonkhel lheh jeng e. Kachunnun mitlhi long puma eina taopeh jina ho jal in government job neokhat kahin kimu tan ahin, ahile kangolna jong asang deu deu jeng tan, sum muna neokhat kahin nei phat in kahung kingolsah in ji jong kahin nei tai. Kajinu jong kei tobang mama ahin, kakhankho nunkho jong kahe lhon poi. Kajinu le kanu chu akitoh thei lhon pon, akinah na jeng ji lhon e. Ahung kinah lhon teng kajinu langa kapang in kachunnu themmo kachang in numei phalou amou jong ngailu theilou tin kanu chu kana house jin ahi. Phat tin le nitin a mi mitmu a nakinah jing lhon a mi vetset ihi jing sangun in chom chom in cheng tau hite henu, nang jong nachanga cheng jeng tan katin, in neo khat kasahpeh in, hilai mun a chun khotona bei jin kachunnu chu achangset a kana umsah tan ahi. Kachunnu in chom a aum mong phat in keini nupa kahung kinah pan kit lhon tai. Sun le jan jong um chom louvin kakinah jeng lhon in ahile insung chu kilungnop mona le kinahna jeng ahung suh tan ahi. Damsung hinkho a chenkhompi dia janggop kahi lhon vangin lungkhat le thakhat a hinkhom theilou hel in kajinu chu a hinlanga anung jam matchet jeng tai. Keini jicha kinah jing jeh chun kachunnu gilkel dangchah athoh pum in Pathen koma taona eimanpi jing jeh lhon in ahi. Kei se lungmol jeh in kachunnu lung ol theina anei tapon, lungkhamna le lainatna jeng in hinkho amang jing ahile ajo jona adammo lo tan, damdoi jeng dam jou hitalouvin eina molliamsan tauve. Nikhat office a kagache ahile, kathohkhompi kaloi kapai ho chun, jing nikho chu Mother's Day ahitai, ichunnu te ipi gift ipeh diu ham tin khat le khat ahung kidong un, chunnu mantam dan thu ho ahin sei un ahile kaphat chesa ho kahung kisih tan, mi lah a kakah jeng ding chu nop thei kasah pon, hijeh chun washroom a kalut in, hakap in kaga kap tai, in kalhun in kakigel in, o kachunnu jal a hichan kaphah thei ahibouve, kei jeh a kachunnu ichan a genthei athoh ahitam tin kachunnu eingailut dan khaobang thimthu kasut le kachunnun nopsahna himhim mu jou louva kei jeh a genthei jeng ana thoh a eina dalhah jeng chu kisihnan kadim in, o phat chesa ho kou kit thei hitave le chun kachunnu lung oilouna ding hinkho mang taponge. Kachunnu hi tuni nikho jong damna lai hen lang akoma ngaidam kithum le kanom nge jeh chule toite bangin thilpeh khat beh kinei thei le kanom lheh jenge, tun vang kachunnun damna lai le nomtah in hinkho mansah tange katin lhasetah in kakap kap tan ahi. Kachunnu lul dan le amantam dan kahin hethem a, akoma ngaidam thum ding kahin geldoh ni chun kachunnu bun lei asuh tan kana vaigei tai. Akoma seinom tampi kanei jin, chule nopsahna hinkho mansah ding kanop lheh jengin, ahinlah phat le nikho ana kipel tan, tongdon phah louna gam ana lhung tai. Hiche thusima kona ijildoh thei u phabep. Nahinkho a nalolhinna ho hi nang kihambol jeh jong himaithei nante, ahinlah nachunnu ana umlou hile nang jong ana pengpon natin, lolhinna jong neipon nate, chate lolhinna tamjo hi nu le pate taona ga bou ahi. Nachunnu damlaiya amantam dan le alul dan hethem inlang, jabolna sangpen in jabol jeng jeng in, chunnu lhasetna hinkho mang hih in, hamsetna akilamdoh jin, chunnu lunglhaina hinkho mang chate vang lolhinna le hamphatnan akimu jiuve. Nachunnu chun nat genthei thoh pum le thisan tampi sengdoh puma leiset mihema hung peng dia din nagimpi nachunnu sanga ngailut ding le nakhankho ding gel midang umponte. Nasen nathoiya pat a nahinkho khah jat Jan teng samang jalmo jeng a najun na-eh hin boipi jeng nachunnu chu agimna le acholna man peh ding hile chun leiset a nadam lai sungin sajou pon ati. Hijeh chun asei jouse ngai. Hijeh chun asei jouse ngaijin lang alunglhainan hinkho mang jingin, hichu nabol thei pen ahi. Nachunnu chu midang a din ima hihih jongle nanga dinga vang na Pathen noituija nahin vah hingnu ahijeh in noise hih beh in, hinjo le nachunnu lhase kha nate. Chunnu neitalou chaga hon henu ti ding angaichat dan u khu hethem in lang nachunnu damlai sungin amantam dan hethem in, hinjo le phat ana geisang khante. Phat masa a nasuhkhel, nabolkhel ana um khah jongle henu nei ngaidam in kabolkhel tai tin lang akoma ngaidam kithum loijin. Hinjou teng seinom jongle chun nasei theilouna nikho ahung lhung thei ahi. Hinkho hi jing daitui banga bep ahi. Hijeh in mihem jouse hi natna jengin athi deh poi, ipi a nathi ding nahepon chule itih chan nahin ding jong nahepoi. Hijeh chun damlai nikho nasei ding dinga lom ho le nabol dinga lom jouse kibol loijin, hinjo le vaigei kha nate. Nasen nathoija pat a genthei tah a nahin khoukhah nakhankho ding gelna jeh a lung-olna neilou nachunnu chun nangailutna sangpen pejing jengin lang lolhinna nanei teng jongle ama jal ahi ti geldoh jingin. Nachunnu chu mol lheh jongle jabol poupou le chun nasempa Pathen jong nachunga lunglhai jing ding ahi. Insunga boina um khante tia agimna le ahesohna jong seidoh louva immang jeng chu chunnu ahi. Chunnu lunglul dan nahin hetthem nikho le alaichat kon ahiloule thina lhanmol alep nung ana himaithei ahitai. Hijeh chun adamlai nin lungmong sah in lang alhilonna ding vang bolpeh hih in. Nachunnu losam himhim ding naphalpoi, seingailou jeh a nalosam teng jongle nalainatpi jing nang sangin ana thohlel ji. Hiche thusim molmo tah ahin sei, keima seidan themlou tah a jongleng kahin seina chunga seikhel umle kingaidam utin, iding uva aphatchom iseidoh umle Pau Pathen phatthei eiboh tauhen, kakipah e, ahin seidoh keima H Kaka.